Salom, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo wari Minggu tanggal 21 Februari 2021. Kerna kebaktin, kebaktin ulang tahun ras kebaktin buka kunci rumah baru banci siperdiateken bas momonta. Kerna perpulungen jabu-jabu, Moria, bage pe bersama, kerna Mamre, ilakoken secara WA PJJ, iaturken pengurus PJJ, Moria, Mamre, ras jabu-jabu, ras serayan PJJ setempat. Kerna berita Mamre, Mamre PJJ Pergamon erban PA tatap muka i bas wari Sabtu tanggal 22 Februari 21 pukul 20 WIB. Selanjutna, kerna PA Permata, PA Permata ilakoken i bas wari Jumat, 26 Februari 2021 pukul 19 WIB i gedung gereja. Alu aturen ras protokol kesehatan, ibabai Pendeta Dharma Ginting, S.Pd., M.A. Kerna berita Saitun, PA Saitun iban secara video YouTube ibenaken i bas wari Minggu 28 Februari 2021 pukul 17 WIB. Enggo ialoken runggun gereja persembahen pengataken bujur man Dibata arah senina turangta, eme lit telu keluarga. Bage pe, enggo ialoken persembahen bagian perpuluhen i bas kebaktin minggu si lepas. Bujur sikataken man senina turangta enda, ertoto kita gelah Dibata si masu-masu kesehaten, pendahin, usaha, keluarga ras kegeluhenna. Kerna bahan kebaktin Minggu, tanggal 20 Februari 2021, banci siperdiateken arah momonta. Momo pengakuan iman. I bas manajemen sumber dana guna mbayar utang terkait perluasen tabel gereja, pesikap ruang sermon gedung si mbaru, nukur genset, inventaris gereja ras kegiatan diakoni i bas tahun 2021 alu buena secara total 485 juta. Program runggun gereja tahun 2021 guna ngelitken dana enda melalui pengakuan iman arah perpulungen. Iarapken gelah iakupken lebe jumlahna i bas bulan Februari 2021, ras ibenaken icicil mulai bulan Februari 2021, banci icicil piga-piga kali seh bulan Desember 2021. Momo si peduaken pasu-pasu tumbuk. Wari Kamis tanggal 25 Februari pukul 15 WIB i GBKP Runggun Simpang Marindal. Ilakoken me kebaktin pemasu-masu man senina dingen turangta Brahma Putra Brahmana, anggota GBKP Runggun Rumah Kabanjahe, Klasis Kabanjahe, anak Ipupus Ersada Brahmana ras Elita beru Sebayang, ras Harni Natalia beru Pinem, anggotanta anak Ipupus Pertua Gagarin Pinem ras Dinawati beru Tarigan. Persikapen pasu-pasu tumbuk ibahan i bas wari Rabu tanggal 16, pukul 16 WIB i GBKP Runggun Simpang Marindal. Kerna pindah anggota, enggo pindah senina turangta Riasna beru Barus, nande Frans Ginting, anggota PJJ Tiatira, pindah ku GBKP Runggun Sukamaju Indah, Klasis Kampung Lalang. Selanjutna, pindah tambah anggota. Enggo reh pindah ku gerejanta sada keluarga senina ras turangta arah GBKP Runggun Bekasi, Klasis Bekasi, Denpasar, e me Roberto Pehulisa Tarigan, tah Bapa, Junelia Beru Gultom nande, ras Ben Jeremy Restanta Tarigan, anak. Senina ras turangta enda masuk ku perpulungen PJJ Laodikia. Terusna, tim Satgas Covid-19 i tengah-tengah runggunta. Tim Satgas Covid-19 runggun GBKP Simpang Marindal e me Ketua, Nande Christian Sembiring, Ketua dua, Nande Yanta Keloko, Sekretaris sada, Nande Serli Tarigan, Sekretaris dua, Nande Jopriardo Sembiring, Bendahara Nande Kevin Sembiring, sentabi Bendahara Nande Kevin Surbakti, anggota Bapak Andre Purba, Nande Angel Keloko, Bapak Salica Pencawan, Nande Eriko Sembiring, Sri Karolita Beru Depari, ras Nande Felix Tarigan. Pengendesen SK man tim enda ilakoken i bas ibadah live streaming Minggu tanggal 7 Maret 2021 pukul 9 WIB. Berita diakoni. Berita si sakit, lit telu kalak, Nande Epan Pandia, Smirna, Nande Sri Riahna Kaban, Tiatira, ras Bapa Jopriardo Sembiring, PJJ Sardis. Bage pe kerna mereken kata pengapul. Mereken kata pengapul man keluarga Bapa Lita Ginting kerna idilo Dibata Nande Lita Ginting, ibahan i bas wari Minggu 28 Februari 2021 pukul 17 WIB i Jalan Pattimura, Gang Mandailing. Si baba i bas pertoton gelah kerina keluarga si itadingken gelah pedas terapul. Kolekte ekstra. Sekali enda ibahan kolekte ekstra guna kas PI, minggu si reh guna kas runggun. Kerna si berulang tahun, bage pe si berulang tahun perjabun, banci si dengkehken i bas momonta. Kerna laporan keuangan, bage pe laporan keuangan diakoni, banci si perdiateken i bas momonta. Barem momo man banta. Turang ras senina, i bas kegeluhenta enda, i bas kegeluhenta melala perbeben si jadi, si erbanca lanai sieteh ku ja situriken kerna kepiceten ukurta. I bas minggu Invocavit enda, iajuk kita guna ngelebuh Dibata i bas kepiceten ukurta, perbeben geluhta. Mari dage siendesken man Tuhan kerina kearun ateta, sabap Ia si ngaturken kegeluhenta ras Ia kap si nampati kita. gelar Dibata Bapa, si megiken anak-anakNa erlebuh bas kepiceten ukur, i bas gelar Jesus Kristus, si jadi dalanta, guna ngelebuh man Bapa ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Tuhan Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Janah seperteluna si tading denga kuuji dingen kubersihken, bali ras pirak ibersihken i bas api. Kuuji ia bali ras emas pe iuji. Kenca bage ertoto ia man bangku, jenari kualoi ia. Kukataken man bana maka ia kap bangsaku, dingen iakuina maka Aku Dibatana. Mari erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. I bas Kitab Ende-enden nomor 282. Dibata ulu penampat, Ia me Bapa si la pernah nundalken anak-anakNa si erlebuh man baNa. I bas paksa teneng, marilah sisehken pingko-pingkonta man Dibata. Paksa teneng. Mari tole sisehken pemindonta arah radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 305 ayat 1 seh 2. O Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. Tuhan, Kam me cicianku bas aru ateku. Angin meter, udan medet, Kam me kubunku. O Tuhan, Kam me ikutenku segedang geluhku. Nterem imbang-imbangku bas pertibi e, si atena nirangkenku ras Kam kap Tuhanku. Kawali min, sikap la min, la la kubene. O Tuhan, Kam me pengarapen segedang geluhku. Turang dingen senina, kenca kita ngakuken dosanta, maka nina Dibata man banta, "Tetapkenlah ukurndu janah teklah. Tuhan Dibata kap si ngarak-ngarak kam. Ia la juru ibahanNa, e maka ola bene ukurndu, ola mbiar, sebab la kam itadingkenNa." Ulangen 31 ayat 6 ras 8. Mari sipuji Tuhan si enggo mpegegehi kita alu radu ras kita rende arah kitab ende-endenta nomor 232 ayat 1 ras 2. Ola mbiar, o taneh, ersurak dingen meriah, sabap mbelin perbanenna, tinapana si rejin, lukuten jadi melala pagina, ras pe keben jadi si perisina, lukuten jadi melala pagina, ras pe keben jadi si perisina. Ola min ukur cengkah, asuhan i tengah mbamba, sabap simpar dukut merata, batang kayu erbuah, lukuten jadi melala pagina, ras pe keben jadi si perisina, lukuten jadi melala pagina, ras pe keben jadi si perisina. Kata Dibata si pemena, iogeken kami secara tunggal, kita kerina ndengkehkenca. Ogen si pemena ibuat i bas 1 Petrus 3 ayat 18 seh 22. Petrus 3 ayat 18 seh 22. Mari sidengkehken. Sabap Kristus mate cukup sada kali saja ngenca, erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaiNa rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e lawes Ia meritaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban. E me kalak si la patuh man Dibata, asum Dibata alu saber nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca i bas perahu e, e me waluh kalak, janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si melket nari, tapi lakon peridin e, e me padan si ibahan Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Jesus Kristus i bas si mate nari. Si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malekat-malekat ras penguasa-penguasa bage pe gegeh si debanna, si barem. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami Kam, o Tuhan, i bas wariNdu si badia enda, iberekenNdu denga kesempaten man kami, lako banci muji ras pebadiaken gelarNdu, baik kami si beribadah i bas gereja enda, bage pe kami si beribadah i bas rumah kami masing-masing. Tuhan, tek kami, la ngkurangi kehadirenNdu i bas jabu kami, bage pe i bas gereja enda, i tengah-tengah pandemi enda, kami la sirang ras Kam. E maka, o Tuhan, ate kami ndengkehken kataNdu. Kuasai kami alu KesahNdu si Badia. Ajari kami dingen pepanken kataNdu ku bas pusuh kami, gelah kataNdu e banci jadi gelemen i bas kami ndalani wari-wari kami. Bage pe serayanNdu, o Tuhan, si nuriken kerna kebenaren kataNdu, Kam dage si ngajarisa, gelah tep-tep kataNdu si ipeseh banci jadi gegeh ras kengasupen guna mpegegehi kiniteken ras pengarapen perpulungen Tuhan. Enda me pertoton kami, reh kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kata Dibata tole si seh man banta ibuat i bas Kitab Kejadin pasal 9 ayat 8 seh ku bas ayat 17. Kejadin pasal 9 ayat 8 seh ayat 17 iogeken kami i jenda nari. Nina Dibata man Nuah ras anak-anakna, "Genduari Kubahan perpadanen ras kam, bage pe ras sinursurndu, janah ras kasa kai si nggeluh, e me kerina perik-perik, kerina rubia-rubia, kerina si ndarat ras kam i bas kapal e nari. Enda me perpadanenKu ras kam, maka ndigan pe lanai Kucedaken kasa kai si nggeluh alu banjir si mbelin, dingen pe doni enda lanai icedaken alu banjir. Tandana maka tuhu-tuhu tetap perpadanenKu ras kam, ras man kalak asa kai si nggeluh enda e me kam. Kutamaken bentehangKu i bas embun, e me tanda perpadanenKu ras doni enda. Sanga Kututupi langit alu embun, jenari teridah benteha. Kuinget nge perpadanenKu man bandu, ras man kerina asuh-asuhen, maka banjir si mbelin lanai ndigan pe ncedaken kasa kai si nggeluh. Sanga bentiha teridah i bas embun, Kuidah e, e maka Kuinget perpadanenKu si rasa lalap, nandangi kerina si nggeluh i babo doni enda. Bentiha e me tanda perpadanen si Kubahan man kasa kai si nggeluh. I jenda me sehna. Perlebe isapa kami kita kerina, Syalom. Bujur ninta man Tuhan wari enda pe, i tengah-tengah pandemi enda berekenNa denga kesehaten man banta, lako banci muji ras pebadiaken gelar Tuhan. Amin gia kita sebagin i rumah, sebagin kita banci hadir i bas gereja enda. Tek kita Tuhan si nampati. I bas Minggu Pasion si peduaken enda, Minggu Invocavit, erlebuh Ia ku aku, nina Tuhan. Temanta, padan ras kuasa Dibata. Padan, janji, ya. Biasa kita meyakinken sekalak-sekalak, megati kita erbahan padan tah janji, ya. Semua orang pernah berjanji, ya. Malah man banta pe lit kang kalak si erpadan nandangi kai si perluken kita. Ai, e maka padan janji litna kesepakatan antara dua pihak. Ya, enda banci. Tek ntah lang kita nandangi isi perjanjin ntah padan e, tergantung ku bas penandainta alu mbages kerna ise si erpadan man banta. Siapa yang berjanji itu? Bisa kita kenal, tapi adi lo kita tek, kai pe si kataken e, ya, labo ka terterima kita. Adi sitandai ia, tek kita, ndekah denga pe janji e, lit kesabaren ras kesentianta nimaise. Tentang janji, ya. Tentang janji. Kita si pulung enda enggo ka rata nguda denga me, lang adi si 50 tahunen ke atas mungkin. La asing i bas janjina si nguda-nguda anak perana nai, ya, kuta, oke. Ya. Sekalak anak perana lawes ngeranto, lit temanna i kuta si nguda-nguda, lit perjanjina. Lawes aku, sabar kam nimai, mulih pagi je kita sidungi janjinta, erjabu kita. Padan! Ai, nai labo ka bagi si gundari lit ka gadget me ge. IT lenga ka bo, ya, sikap sekel transportasi pe lang. Ya. Ai pe adi lit surat, surat pe adi ka seh pos kutanta bagi kira-kira. Terbatas sekali. Ya. Banyak tantangan. E maka biasa si nai erpadan ia lit tandana. Ai, tukar sapu tangan, bage kira-kira bage. E maka i ja pagi ingetndu aku, tatap tanda enda sapu tangan e, gelah ula pagi bera ukurndu nadingken aku. Ai, padan kap e bage. Ada tanda. Ai, adi sidah si Jakup jumpa ras Tuhan, bergumul ras Tuhan, pajekkenna batu i je tanda bahwa dia sudah pernah bergumul di situ, menang bersama dengan Tuhan. Ya. Adi pernah nai kita nangkih Deleng Sinabung, si baba batu das nari tanda, maka kita pernah naik Deleng Sinabung. Tah ku Bukit Lawang ras si deban. Em tanda mengingatkan. Ya, mengingatkan. Ya, apalagi di dalam perjanjian tadi. Ya. Tanda ndai me si ngingetken kita ku bas setiana kita patuhna ku bas perpadanen si ibahan. Bagem ndai i bas khotbahta pe adi sinen ya. Uga Dibata erjanji ras ncidahken kuasaNa man Nuh. Ya. Amin gia manusia megati kang i bas perpadanen e ingkar, tapi Tuhan bukan itu orangnya. Tuhan kata si enggo belaskenNa, Padan si enggo padankenna, la pernah ingkarina. Ai, langa di manusia da kami maka turah usur ende-enden, janji tinggi gunung seribu janji, bulan madu hanyalah mimpi nina bage. Murah berjanji, tapi susah untuk menepati. Murah berjanji, kau yang berjanji, tapi kau yang mengingkari. Tapi Tuhan bukan itu. Dia menunjukkan kesetiaan-Nya terhadap janji yang Dia berikan. Adi sinin ku bas Kejadian 6 mulai je ayat 5 ya. Ya, enggo mulai je turi-turin kerna Nuh. Bas sekolah minggu nari kerina kalak Kristen kerna Nuh. Ai ende-endenna pe lit. Ya. Mis kita terkenang bagaimana cerita si Nuh. Tuhan ngidah uga jahatna kerina manusia, perukurenna enggo macik, e maka ate Tuhan engkernepken kerina doni ras isina. Adi sinen jah ndai jelas katakenna, Tuhan menyesal menjadikan semuanya. Perban jahatna. Lanai lit sada pe erdalan i bas dalan Tuhan. Lanai lit sada pe rukur kerna perukuren Tuhan. Lanai lit sada pe ngerana bagi pengerana si iarapken Tuhan. Ya. Tapi Noah ngenca ate Tuhan ngena, sebab ia nari ngenca mehuli ras la lit kesalahen i bas ia ndalani kegeluhen. Ia erdalan i bas dalan Tuhan. Noah la terpengaruh ku bas sekelewetna. Ia tetap erdalan sue ras si ngena ate Tuhan. Ya. Me mesera ka kal nge mbuatsa si nuanna bagi Nuh ndai. Ya. Adi kita kai kak Nuh, ya, gua nina si nterem bage enggo. Ya, gelah ula kita sikiteken ukur, kai ningen bage. Tidak berani menunjukkan apa yang diharapkan oleh Tuhan. Biaren kita usur nin manusia asangken ernin Dibata. Nuh la bage. I tengah-tengah ketidakbenaran, i tengah-tengah kejahaten, tapi Nuh masih memperhatikan apa yang dikatakan oleh Tuhan. Berat situhuna bagi si dalani Nuh. Kerina kalak enggo mandang, tapi Nuh tetap fokus ku bas perintah Tuhan, amin gia harus ngenanami kiniseran. O Nuh, bahan kapal i datas uruk, enca je dung kari kuban udan meder, kelenglengen doni enda, banjir bandang, e maka ku bas me kam kari ras anak-anakndu kerina. Em ialoken Nuh suatu hal yang tidak masuk akal. Tapi iman itu memang kadang tidak terlogikakan. Kadang kalak me bage, la masuk akal kai e. Tapi memang kadang la terukuri secara akal. Ya. Dia percaya dan melakukan. Iahkenna kang kalak si deban, tapi kalak si deban kerina mentertawakan si Nuh. Memegati kang bage. Enggo ndai mehuli ukurta, si mehuli nge si turiken, la guna kita saja, tapi guna kalak si deban. Tapi kita jadi pertawa-tawan. Mela kang kita mon-mon. Bagem Nuh, enggo adon Nuh ah. Bagenda legona wari ban me kapal i datas uruk. Kapal biasa bas lau nge. Ya. Tapi apakah mundur Nuh? Tidak. La ia mundur arah kai si kataken Tuhan. Sebab tek ia Tuhan erkuasa, janah janji Tuhan tidak pernah meleset dari apa yang dikatakan Tuhan. Ya. Gua akapndu kita rusur bage. Kita selalu lebih fokus kepada apa yang dilihat dengan mata, sekasat mata, daripada yang bisa kita lihat dengan mata hati dan mata iman. Ya. Ma eng so persoalan. Adi sepengidahku, terlalu banyak kita melihat, membuka mata daripada menutup mata. Ketika kita menutup mata kita, mungkin mata iman kita bisa melihat. Apai akapndu dauhen pengidah mata doninta asa mata kinitekenta, ya. Adi tutupndu matandu e, bacing tehndu piga elokna ku kutandu, ntah ja lagi kutandu, ntah arah Langkat ah, ntah arah Tiga Juhar ah. Tapi ketika kita membuka mata, mungkin sampai dinding ini saja. Lupa manusia sekarang merenung tentang kehidupan ini. Kita hanya melihat dengan mata doninta saja. Semaka kai si idah tondel usur. Kai si idah jadi pikiran, timbul pikiran negatif, sehingga kita tidak mampu berhikmat di tengah-tengah kehidupan ini. Ya. La padah ngenanami kiniseran bagi si inanami Nuh. Genduari saja, i tengah-tengah pandemi enda, enggo melala me jelma surut, ya. Artina, mis kita biar, biarlah ndahiken dahinta asa beribadah man Dibata. Banci si evaluasi me ge arah kam enda, la kueteh ban si ban kam me i bas gereja enggo bage ka pe i rumah. Ya. Piga persen nge kapndu i bas wari Minggu ras PJJ-nta kehadiren i tengah-tengah pandemi enda? Kadang kita menjadi bergumul juga. Aturna min, semakin kita was-was, semakin takut, semakin tidak mampu kita melihat ada kekuatan kita untuk menyikapi hidup, semakin kita mencari wajah Allah di dalam kehidupan ini. Arah kami ah libur kapna bangsa pandemi enda to. Kalak gereja, kami lenga buka gereja memang. Perban arah kau suruh erdalan ku rumah masa depan ah ndai, banci telu kali sada wari berngi tengah berngi pe. Mungkin trauma, lit ka si kena ras si debanna. Tapi ievaluasi arah kehadiran, labo piga. Ya. Si ngelapor labo lit beribadah tah PJJ, tapi si, ya, buat status bas Facebook ah, ia merari bagi kira-kira. Si kupajak labo ngadi. Ya. Tapi si sada jam setengah beribadah, ya, bagi si kurang. Katawari nari kapndu kita, bas si meriah e pe lupa kita Tuhan, bas si mesera e pe la si inget Tuhan, katawari nari kita ras Tuhan. Apakah kita bisa berhikmat di tengah-tengah pandemi ini? Apa rencana Tuhan di tengah-tengah kehidupan saat ini? Tah perlu kamu ge? Perlu kita berpikir. Noah ndai berhikmat dia. Walaupun orang mengejek dia, walaupun tantangan, ya, sudah menanti, walaupun yang harus dia lakukan perintah Tuhan tidak sesuai dengan akalnya, tapi dia tidak mundur. La ia ipengaruhi kalak, la ia terkontaminasi ku bas lingkunganna, tapi dia fokus tetap melihat wajah Allah dan melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah. Mengubah cara pandangnya, fokus kepada apa yang dikatakan oleh Allah. Ya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Mari, adi berhikmat kita, me banci nge siukurken i bas masa pandemi enda. Cara pandangta banci mengubahkan jabunta jadi gerejanta. La iakapndu hebat nge. Rumahta, jabunta jadi gereja. Adi inget ka pe perdalanan kalak Israel i Mesir nari ku taneh Kanaan, la lit rumah pertoton. Dia ada di kemah-kemah pertemuanna. Ya. I je me ia ertoto, i je me ia jumpa ras Tuhan i bas perdalanen kegeluhen sampe ku bas taneh Kanaan. La kin la ngingetken ka kita ngulihi bahwa Tuhan membuka pikirenta, mengembalikan pengajaran firman itu dimulai dari rumah tangga. Jarang kap kita gereja pe ras anak-anak teme. Arah sekolah minggu, jam 9 kari remaja, jenda kari Permata ras orang tua si enggo ngawan. E maka ninta ia, lo sisungkun ka anak te rumah, kai nda siajarken guruna pe ia. E maka kinitekenna ibereken man guru sekolah minggu saja. Kalak ndai lenga buka nduli anakna pe, anak kena guru ninta usur bage. Dikembalikan kembali. Sejauh mana, berapa persen peran orang tua membentuk iman anaknya di dalam gereja sekarang adalah di rumah tangga. Memang lit kang hikmatna. Perpulungen jabu-jabu enggo ras anak-anak e kita. E pe si tutus. Lang si la erban PJJ, lalap lo perpulungen jabu-jabu bage. Ras me kap ndu kita. Apakah online, apakah siogeken ras anak teme kita. Banci ka sisuruh adi enggo kenca ia SMP, SMA, sisuruh ka ia doa syafaat. Aku ndabuh pusuhku e, anak e suruh maba doa syafaat. Toto kena ka kita si begi, luar biasa. E maka genduari masa pandemi enda, lanai hanya ende-enden, di doa ibu kudengar. Kita pe enggo banci rende, di doa anakku kudengar, ada namaku disebut. Ih, luar biasa kan? Berhikmatlah. Bukan hal yang tidak baik aja ada kita dapatkan di pandemi ini, tapi kita semakin mencari wajah Allah seperti Noah mencari wajah Allah, dia sekeluarga hidup di dalam kapal yang disediakan. Mari. Memang terbatas kal nge. Berat kal nge, aku kemeriah kal ukurku sendah e. Banci ku khotbah lit temanku petala-tala bagi. Lang jarak kamen ngenca lalap, si nyoting ngenca suridah. Oi, e maka sendah e meriah kal ukurku jumpa kita bagenda. Ya. Gelah pernah ka si nanami khotbah la lit jelmana. Sedih ka bagi kira-kira. Ai. Pernah ka nanamindu kebaktin nonton ngenca bagi. Ya. Jadi ertina, mari orang yang berhikmat itu di tengah-tengah tantangan, dia mampu menemukan peluang di dalam kehidupan. Jangan mundur, jangan putus asa, tapi tetap berharap bahwa di balik semua ini ada Tuhan menyediakan dan merancang yang lebih baik dalam hidup kita. Ya. Perbeben, la mundur. Ai. Isikapndu la lit perbebenna kin genduari. Kerina kita si hadir enda, seh pe kita gereja enda lit nge perbebenta. Tapi masih ada harapan. Hari esok pasti lebih cerah dari hari ini. Ada pengharapan kita. Ai, anak-anak te, adi sungkun Moria kai perbeben, anakku nakarah, anakku are. Ya. Mungkin saja kita si enggo pernah ngenanami bagi anakta, lupa ka kita uga kita mbarenda bage. Langsung kun kam orang tua te, tah bage kang pengakapna kerna kita nai. Mereka belum dialaminya seperti kita. E maka ise harus memaklumi kita orang tua, uga maka banci kita erteman ras anakta, susah memang. Adi kita ka cari makan, kita ka nasakken nakan, kita ka nikapkenca, mansa pe ia la sempat. Latih kang ui. Tapi marilah, di dalam setiap kehidupan, ambil hikmatnya bahwa Tuhan tetap merancang yang lebih baik dalam hidupta. Jadi senina ras turang, bagenda si Noah. Kerembakenna ras Dibata, mpengasup ia mengayomi seisi jabuna, malah permenna si enggo jadi anggota keluargana ngasup ersada ersembah man Dibata. Ya. Lang me banci enda permenna ndai, aku ras bapa saja ning pak bengkilena, aku la ikut ras kena bas perahu. Lang. Ya. Keteladanan yang ditunjukkan oleh Noah, anakna ras ndeharana, banci ngerintak, mengayomi, mengikat permenna ndai jadi sada jabu. Ya. E me perlu kang sidah nge. Ya. Jabu Noah nari ngenca i bas paksa e si taat ras patuh man Tuhan. E maka isuruh Tuhan ia ku bas kapal ndai. Selamat i bas banjir e nari. Ya. Tekam i bas invokasio ndai jelas nge ndai katakenna. Ya. Seperteluna si tading denga kuuji, dingen kubersihken bali ras pirak, ibersihken i bas api. Tetap kita dalam ujian. Siapa yang bertahan dalam iman, dia ada dalam keselamatan. Tantangan e la banci la lit. Semakin maju zaman ini, semakin banyak tantangan. Tapi orang yang tetap berpegang pada firman Tuhan, yang fokus pada kehendak Tuhan, apapun tantangan yang terjadi, kita akan mampu menjalaninya. Ya. E man gegehen genduari. E maka ola kal sirang ras Tuhan. Dibata ulu lau kegeluhen e. Adi sirang kam ras lau e, kerah nari nge. Semakin jauh air sungai dari hulunya, semakin kotor air itu. Me bage. Reh dauhna kutanta i bas ulu lau nari, gua pe reh gemburna nari. Enggo nterem kalak ridi arah bage. Semakin jauh kita dari sumber hidup itu, semakin kita tidak mampu untuk hidup. Deherilah Tuhan. Ula sirang ras Tuhan. Itu yang dilakukan oleh keluarga Nuh. Semaka i bas kidekah banjir e pe, Nuh tetap setia ras sabar nimai padan Tuhan si padankenna. La ia jungut-jungut. La me banci kandu bas paksa enda jungut-jungut kita nandangi pandemi enda. Melala tanggapen jelma genduari. Lo lit pandemi enda, politik nge kerina ras si deban. Lit ka si idahkenna. Yang penting, mari waspada, ikuti protokol kesehatan. Dahiken ka dahinta, sanga lo ka banci kita la man. La ka ita banci la erdahin. Tapi la lit upah melantar na kalak Karo. Bersiaplah artinya. Ya. Adi mbarenda rumah saja, enggo kami ta jungut-jungut. Nai bereken erdahin, lanai sempat katawari pe, ia dahin lalap, anak pe la jumpa ninta, ku gereja pe lanai nda sempat. Rena pemerintah rumah saja, rumah lalap ninta kai, uga me kap ndai. Genduari berekenna kita jadi kalak si bijak. Pake, ikuti protokol kesehatan, dahiken ka dahinndu, ula melantar. Jadi kalak Kristen harus bijak. Ya. Bijaksana itu datangnya erkemalangen man Tuhan. Em kita iarapken. Jadi bagem ndai maka i bas Kejadin 8 ayat 1 nina, ngadi me udan e surut me lau ibahan Dibata perpadanenna ras Nuh. Ya. Lit padan, em padan ndai ninta. Ndigan pe lanai kucedaken kasa kai si nggeluh alu banjir si mbelin. Ndigan pe doni enda lanai kucedaken alu banjir, tandana maka tuhu tetap perpadanenku. Maka nina Dibata, kutama benteha pelangi. Ya, i bas embun, e me tanda perpadanen Dibata man kerina kalak si nggeluh. Benteha, bas bahasa Indonesia katakenna, busurku, busurku akan kutaruh di atas awan. Busur yang menggambarkan alat peperangan, melawan kejahatan, menghukum kejahatan, ya. Tanda e me si ngingetken perpadanenku ras kam, bage pe kerina si nggeluh i bas doni enda. Jadi, Tuhan menghentikan hukuman dengan menjadikan kasih ntah pe kekelengen man kerina si nasa lit. Alu bage arah nginget tanda e, manusia pe ngasup njagai dirina gelah ola ndabuh ku bas dosa. Tuhan mengubahkan hukuman menjadi keselamatan. Ya. Nggeluhlah tetap setia, taat i bas perpadanen ras Dibata. Maka lanai bo situasi mempengaruhi kegeluhenta, tapi perpadanen Dibata e tetap nggeluh i bas geluhta. Di sini ndai ku bas ogen 1 Petrus ndai, ya. Ya. Icidahken maka perpulungen mula-mula kalak Kristen si ngenanami kiniseran si mengasangat erkiteken tek man Jesus. Ipersingeti gelah tetap paguh ngalaken perbeben si lit e i bas kiniteken. Jesus si bujur e enggo ngenanami kiniseran. Jadi, adi sinin Pilipi 2 ayat 5, ya, perukurenndu bali min ras perukuren Kristus. Ya, uga kesabaren Kristus menyikapi permasalahenna, perbebenna, kiniseranna. I bas Minggu Pasion enda ngingetken. Ia kalak bujur. Perbeben e ialamina labo erkiteken ia. Hukumen e ialakenna labo guna ia, tapi guna keselamaten kalak si erdosa. Tataplah. Ya, dia rela berkorban demi kita. I bas Minggu Pasion enda ingetken kita, di mana kita mampu berkorban di dalam hidup ini. Harga dirinta, nggit nge kita kak ndu sitik lagi yang korbankenca demi kebersamanta. Memegati kang rumah bage, yo, alaban beru Karo enda kai pe lo lit, ah. Lanai ka siakap erga kai pe si rumah e kerina, lanai ka pas bage. Iya. Adi la kuban lo bace. Man anak-anak e pe mon-mon bage. Mate aku doko keri, nggom ko dung kerina, ninta ka. E pernah nde nosor si ngatakenca bage. Ai, mate aku empo bapamu, lanai lit inganmu, ninta ka. Lo man ukuren kerina. Ucapkanlah kata-kata yang membangun. Jangan ucapkan kata-kata yang membunuh karakter orang lain. Itu kan sakit ya. Kita ndak asal lepas saja, tapi orang bisa menjadi pikiran. Tapi kai ninta usur, aku ya, lo kuukuri, kai pe kubelasi gelah ula kusakit. La kita sakit, tapi kalak pingsan arahna, la ka pas bage. Iya. Pengorbanan. Hidup ini adalah pengorbanan. Bagaimana kita sedikit mengorbankan perasaan kita demi kebaikan dan kebersamaan. Bagaimana kita sedikit mengorbankan gengsi kita, harga diri kita, gelah kalak si deban pe banci terangkat. Bagaimana kita bisa mengorbankan sedikit perasaan kita di dalam keluarga, gelah kerina kita banci terangkul bagi keluarga Nuh. Ya. Kerina banci ersada, lit kerjasama. Sada tahun mah ndekapndu ia i bas kapal ah ndai. 5 bulan maka enggo mulai surut-surut lau. Iya, lit ka 5 bulan ah nari makana enggo kerah lau. Oi. Adi 600 umur Nuh, ia kena banjir enda 601 tahun maka enggo banci mendarat kapalna i Deleng Ararat. Melala rubia-rubia man berena kanan bas. Adi la lit kerjasamana, la mungkin Nuh ngenca sisada. Tapi kerina banci aturkenna keluargana, seh maka la lit si kelaparen. Lang harimau lagi enda lapar, enggo banna dung kalak enda ndai. Kerjasama yang baik dalam keluarga. Marilah senina ras turang, uga kita ngusih keberadaan keluarga si Nuh ndai. Dia mampu bekorban, latih i bas kerjasamana, gelah rubia-rubia pe banci terkelin kerina. Kita iajari i bas Minggu Pasion enda, tataplah ku bas kiniseran Tuhan Jesus. I tengah-tengah kiniseranta la kita jungut-jungut, i tengah-tengah perbeben kegeluhenta la putus asa, tapi i tengah-tengah perbebenta, di balik perbeben e, lit si mehuli sikapken Tuhan i bas kegeluhenta. Amin genduari lagi lenga robah anakku e, tek aku i bas paksana, ulih pertotonku robah me anakku e pagin. Ola ka kita nderkuh robah anakta e me bage. Gutul mbarenda nari, gua lagi la pedah lagi sekolah gelah empo anakku e teta. Ai tamat SMA, ia pe kisat ka sekolah empo aku mak nina. Ia cocok kal nakku ya, cocok kal. Ai, empo ia. Je enggo robah. Nuci piring pe enggo nggit erdakan pe, enggo nggit dulangi anakna, enggo nderkuh kita. Anak bapa si anu ndai labo teku bage, enggo perkuliken anakku ndai. Robah nda totonta, enggo robah anak ndai. Puji Tuhan. Ai, mem melala kang kita pernah ndene bage. Nderkuh kita nepis paha kita ban robah anakta ndai. La siakap kita sangap, sangap ndeharana siakap. Sangapta kerina nge. Doandu untuk bertobat. Dia bertobat. Tapi ndele atendu la bas jabundu ia bertobat, gua ban lagi. E pe ulih toto, e menuduhken pertotonta labo je sitotoken, je mis jadi. Terserah sama Tuhan mau kapan, yang pasti dia berubah. Ula ngadi-ngadi ertoto. Ula ngadi-ngadi ertoto masa pandemi enda. Saatnya Tuhan mengubahkan melalui pandemi ini, melalui kita berkhidmat, lit si dat nilai positifnya. Bahwa kita pernah punya sejarah. Dunia ini pernah berhenti menutup gereja, tapi la terambati pandemi enda, kinitekenta i ja pe kita banci jumpa ras Tuhan. Marilah, tetap semangat bagi si Nuh, lenga bo dabuh pe udan, tapi enggo persiapkenna kapal erkiteken Tuhan ngaturkenca. Dem, wari ndai piga ratus jam kap ndue, adina 40 wari 40 berngi me udan ndai. Tapi tetap ia ngarap paksana padan Tuhan e pasti realisasikenna. Bagem kita berharap. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Dibata erpadan janah lit kuasaNa guna ncidahken, merealisasiken padan e. Ia erpadan bangku, Ia erpadan bandu, Ia erpadan nandangi runggun Simpang Marindal enda, bahwa hari esok itu pasti lebih cerah dari hari ini. Tuhan masu-masu kita, mereken kesehaten, mereken rejeki, mereken kerina si perluken kita. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ingetkenndu kami i bas Minggu Pasion si peduaken enda. Maka Kam ngenanami kiniseran, guna nelamatken kami i bas hukumen dosa nari. Genduari pe megati, Tuhan, kami lit i bas ngenanami kiniseran. Selaku manusia nggeluh la kap pulah i bas perbeben nari. Tapi la kami nilah, la kami surut arah gegeh ras kengasupen si berekenndu. Tetap idalani kami kegeluhen kami, paguh i bas kiniteken, tetap i bas pengarapen, maka Tuhan tetap merancang si mehuli i bas geluh kami, ku bas wari-wari si reh enda. Temani dingen kawali kami rusur, o Bapa, gelah i bas masa-masa sulit enda pe lit arapen kami, tan Tuhan la kurang gedang guna ngubahken kegeluhen kami ku bas si terulin, janah gegeh Tuhan la kurang guna ncukupken kerina si perluken kami i bas kegeluhen enda. Enda me pertoton kami, reh kami man bandu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata jadi palas i bas kita nehken persembahenta, erpalasken Heber 13 ayat 5b nina, "Ermekalah atendu asa si lit i bas kam, sebab nina Dibata, 'Asa ndigan pe la kam Kutadingken, janah asa ndigan pe la kam Kupulahi.'" Tupung kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan rende kita nomor 282, ipandu song leaderta. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. ras kita ertoto kerna persembahenta, rikut ras doa syafaatta, ertoto kita. Pujin si meganjangna tetap isehken kami man baNdu, o Tuhan, sebab tetap igejap kami keleng ateNdu la erleka i bas geluh kami. Kerina si perluken kami icukupkenNdu, janah kerina si lit i bas kami, tek kami Tuhan si merekenca. E maka i bas paksa enda meriah ukur kami, ngendesken sada bagin pemereNdu ku bas tanNdu. AlokenNdu persembahen enda, o Tuhan, ajarindu gerejaNdu makekenca alu payo, gelah arah persembahen enda pe banci reh belangna beritaNdu si meriah. Tambahi tole gegeh, pasu-pasu ras rejeki man kami sekalak-sekalak. Gelah i bas wari-wari si reh enda pe, reh ngasupna kami nehken persembahen kami si terulin asa wari enda man baNdu. O Tuhan, ertoto pe kami i jenda. Nandangi kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken, si aktif bage pe si enggo emeritus, Tuhan masu-masu. BerekenNdu kesehaten, berekenNdu kecukupen, gelah layar leja-leja guna ndahiken dahin pelayanan i tengah-tengah runggun enda. Kerina pengurus kategorial, guru sekolah minggu, song leader organis, bage pe kerina tim operator si ikut tetap muat bagin terlaksanana live streaming i tengah-tengah gereja kami. Tuhan masu-masusa. Gelah kerina ia alu dem tanggung jawab ndahiken dahin si enggo ampeken Tuhan man bana. Tek kami, Tuhan, arah kerina kekelengen kami enda, tetap terpuji gelarNdu si badia. Ertoto kami nandangi kerina orang tua kami si enggo lanjut usiana, si lanai kuhi bas jabuna. Kam si masu-masusa, cukupken keperlun geluhna, Tuhan, gelah la ia mbiar ndalani kegeluhen enda. Bage pe ertoto kami nandangi kerina senina turang kami si lit i bas kurang sehat. Kam, o Tuhan, si masu-masu kegeluhen, bage pe i bas ia perobatenna. Pasu-pasu tambar si pakekenna, gelah ia pedas madan. Khususna kekelengen kami, Nande Evan Pandia, Nande Sri Riahna Kaban, bage pe Bapa Jofriardo Sembiring. Tuhan masu-masu, cidahken kuasaNdu guna ngangkatken sakit penakitna. Endesken kami kekelengen kami enda ku bas tan Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi kerina anak-anak kami, mulai si kitik denga terus ku si mbelin. Kam si masu-masu kegeluhenna, i bas persekolahenna, i bas ia ndarami dahin, Tuhan bereken dahin man bana. Adi enggo seh paksa ia jumpa ras temanna nggeluh, Tuhan, la lit gegeh kami guna ngaturkenca, sekotan ngarap kami, Tuhan, si mereken pasangen si cocok man bana. Bage pe anak-anak kami si enggo ndekah bas perjabun langa jumpa tuah, ngarap kami, Tuhan, bereken tuah ku bas jabuna, gelah arah kerina anak-anak kami banci ia jadi saksi si nggeluh kerna Tuhan i bas kegeluhenna. Ertoto kami nandangi kerina senina turang kami si enggo nehken persembahen pengataken bujurna. Tuhan si masu-masu, gelah ia pe tetap malem meriah atena ngataken bujur man baNdu. Bage pe ertoto kami nandangi senina turang kami si atena ngaloken pasu-pasu tumbuk i tengah-tengah gereja Tuhan, pedauh alang abat, gelah ia pe banci seh warina ngaloken pemasu-masun i bas Tuhan nari. Bage pe ertoto kami kerna senina turang kami si ate ilakoken ngapuli ku bas jabuna erkiteken sekalak anggota keluarga nadingken kegeluhen enda. Pasu-pasuNdu janah Kam bereken pengapul si tuhu-tuhu, gelah ia pe, Tuhan, nggejapken Tuhan tetap nemani ras njayam kegeluhna. O Tuhan, sampatiNdu kami kerina. Pasu-pasu gereja Tuhan, i japa pe ringan, gelah gereja Tuhan banci jadi sira ras terang bas kegeluhen enda. Pasu-pasu pemerintahen kami mulai pusat seh ku daerah, gelah ia pe alu bijak mimpin bangsa kami enda alu payo. Tuhan, pasu-pasu kerina para medis si kin langsung jumpa ras kekelengen kami si terpapar COVID-19, gelah ia pe ngelakoken pelayanen sue ras talentana erpalasken keleng ate Tuhan. O Tuhan, pulihken keadaan bangsa ras negara kami enda. Pulihken pandemi enda i bas paksana, Sebab tek kami la terligen matandu guna natap si e kerina. Tek kami i bas kerina si alami kami, Tuhan enggo nikapken si payo man kami sekalak-sekalak. Enda me pertoton kami, Tuhan, sisa warindu si badia enda, kerina geluh kami, endesken kami ku bas tan Tuhan saja. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Mari sidungi kebaktinta, sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo nehken padanNa guna nemani ras ndengkehken pertoton anak-anakNa. O Tuhan, ateku tetap erpengendes man bandu, ateku tetap naksiken kinitekenku, sebab Kam kap pengarapenku. Mari sipeteguhi perpadanenta alu ngendeken ende-endenta nomor 379. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Erdalan gelah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Tada ate tandingku, ngidah kemulianNdu, Tuhan tetap nemani geluhku. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah saksi si ncidahken maka enggo ibegiken Tuhan sorandu erlebuh man baNa. Ia si ngasup engkawali kam, gelah ola kam celus, e maka ola kam mbiar. Ia si ngasup maba kam ngadap ku adep-adepen Dibata si mulia. Ia ngenca Dibata si ngkelini kam arah Jesus Kristus Tuhanta. Siakuilah kemulianNa, kuasaNa, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan Dibata kerna kebaktinta enggo erdalan alu mehuli. E maka sabar kita kentisik, ilebuh kami man kam keluarga si pindah ku runggunta enda. Mari kam ku lebe enda. Shalom buat kita semua. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus karena berkat-Nyalah kita dapat berkumpul di gereja kita saat ini dalam keadaan yang sehat, dalam keadaan yang baik. Kami sekeluarga, jadi ada pindah, aku ada anakku satu yang masih kecil, jadi kami sebenarnya sebelumnya juga jemaat Runggun Simpang Marindal, cuman karena ada tugas kemarin sempat pindah ke Bekasi, kami ada di Runggun Bekasi, lalu kemudian ada pindah tugas lagi ke Medan, sehingga sekarang kami sekeluarga sudah berkumpul bersama-sama dengan Mama ada di Medan. Jadi, kami mohon kepada kita semua bisa menerima kami, karena kami pindah, sekeluarga sekarang sudah menetap di Medan. Jadi, kalaupun nanti ada kegiatan atau ada acara kegiatan gereja, kami mohon dapat dilibatkan juga. Jadi, kami saat ini sudah berdomisili dan sudah menetap di Medan. Tuh. Oh iya, kami bergabung di PJJ Laodikia. Semoga bisa berkontribusi dengan baik dan bisa berkumpul nanti mungkin di saat-saat sudah pandemi berakhir, mungkin kita bisa berkumpul bersama kembali. Sekian dari kami, bujur. Jadi, runggun gereja ngataken selamat datang man kam keluarga Bapa Benz. Nah, jadi enggo banci kam kundul ku inganndu. E maka, ilebuh kami imam liturgos bage pendeta, gelah nehken selamat, salam man perpulungenta. Selamat wari Minggu. Selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina.